svoleiðis. Þess vegna fyrst mér líka einmitt bara, þú veist, það er svo mikilvægt að, þú veist, vinna í sjálfum sér og vinna í hlutunum. Það er eins og ég og barnsfæðin, við fórum í sambandsráðgjöf, þú veist, einhverjum mánuðum eftir að sonur okkar fæddist. Já. Og þú veist, af því við vorum bara ósammála hluti, skilurðu. Og þú veist, svo er ég að segja fólki frá því og það er bara, guð, þetta orðið svona slæmt. Og ég, nei, alls ekki. Nei. Þú veist, það er bara, við erum bara ekki sammála þú veist, þessa hluti og okkur greinir á hérna og okkur vantar bara hjálp frá þriðja aðila til þess að, þú veist, leysa úr þessu. Já, og það er einmitt bara þetta, minnst þetta góð punktur að þetta orðið svona slæmt. Já. Þetta á að vera, sko, mér finnst ekkert að ég leita mér aðstofa, sko. Nei. Ég er alveg bara, ok, þú veist, að fara í sambandsráðgjöf finnst mér ekkert verið einhver svona endapunktur á sambandi. Það er margir sem að líta þannig á það, þú veist, og ég hef alveg verið í sambandinu sem ég er alveg, mér finnst þegar maður fara í ráðgjöf og það er bara svona, nei, frekar hættu við bara saman. Já. Og maður er alveg svona, Að því einmitt, og eitthvað svona, þú veist, einmitt. Og bara, hvað er viðkomandi svona hrættur við? það er bara, Þú veist, ég er í mjög hamingjusum sambandi í dag, þú veist, við erum samt í sambandsráðgjöf. Já, og það er bara gett sniðugt. Mhm. Þú veist, og það er útrúlega gott fyrir sambandið, Já, held ég. algjörlega. En það er meira, held ég, svona kallmenn líta á þetta sem eitthvað svona, ef við getum ekki þú veist, ráðið við okkar vandamál sjálf, þú veist, við erum fullorðið fólk. Maður er svona, Maður bara getur ekkert alltaf ráðið við öll Nei. vandamálum sín sjálfur. nei, og þetta er yfir sálfræðingar, Já. þú veist, sem að vita aðeins meira en við. Mhm. Ég bara er alveg á því, bara ef að fólk er að pæla í þessu, bara do it. Þetta er ekkert eins og þetta sé einhver svona, mér finnst eins og margir líta á þetta sem einhvern svona endapunkt. Já, Þú veist. nei. Alls ekki. Mér finnst þetta að vera bara, já, þú veist, þetta er bara hjálpartæki, skilur þú veist. Við fórum einmitt til, sko, þegar við vorum búin að vera saman, við vorum búin að vera saman, ég og maður minn, hann Magnús minn, við vorum vorum búin að vera saman í ár og ætlum að fara að búa saman. Þess að hann með 2 börn og ég með 1, ekkert saman. Og þetta var bara erfitt. Hann með sína reglur, þú veist, hafði verið bara, þú veist, helgapappi og hann leiði þeim bara gera það sem það vildu þegar komu, sko. Mhm. Þú veist, og ég alveg bara með því líkan ramma utanum dóttir mína og hann með allt öðruvísi ramma, þú veist, og við bara svona að fara, og þetta var rosalega erfið tími, að pússa þetta allt saman, sko. Og það, og þegar, þú veist, eftir að ég og kæristu minn byrjum saman, þú veist, og hann svo stegin í þetta, stjúpforeldra hlutverk, sem er bara mjög flókið Mjög. dæmi að stíga inn í, að í rauninni, sko, já, þú veist, yfirleitt í þau fáu skipti sem að við höfum svona tekist á, þá er það eitthvað, þú veist, uppeldistengt, Já. þú veist, og já, þú veist, það sem að, við erum ósammála, þú veist, og þá getum við einmitt bara rætt á, stundum þarf maður að gefa eftir eitthvað á sínu skiluru og stundum einmitt bara, þú veist, standa fast á sínu. Já. Og mér finnst að, sko, við ákvaðum þegar að þetta var farið að vera, þú veist, bara mjög flókið. Og ég veit ekki hvort að ég sé að hafa rétt fyrir mér eða þú eða, þú veist, þú veist, þetta er rosa mikið púsluspil. Þannig að við fórum til stjúpráðgjafa og við fórum í 1 tíma. Var það ekki frábært? Og það breytti öllu, sko. Já. Það breytti öllu. Það var bara, þú veist, að því að maður var svo óviss líka hlutverki sitt. Þú veist, á ég að vera mamma þeirra eða, þú veist, hvernig er það hlutverk? Já, einmitt, erst þú að fara, þú veist, séða það til skilur og allt þetta? Já, og það var gott að fá að heyra bara, þú veist, þú ert ekki mamma þeirra, það er eiga mömmu, hún býr annar staðar, þannig að þú ert, þú veist, ef mamma er verið látin hlutin, þú veist, er það allt annað mál. En við erum sem stjúpforeldrar eigum við samkvæmt henni að vera bara fullur einstaklingu sem þetta staðar fyrir þessi börn, hvenær sem er og má setja reglur inn á sínu heimili, þú veist, þessar reglur eru hér, þú veist, þó að þessu ekki heimi á mömmuðinni, eða whatever, þá er þetta bara, og þú veist, það bara svona, hún bara lýsti, þú veist, hver hlutverk okkar væru og þetta var bara einhvern veginn, og maður spurði, þú veist, finnst þér að þetta ég verið svona eða svona? Og hún svaraði bara, þú veist, hvernig hennar hlutlausa mat væri og þá var þetta bara, ok, þú veist, ég get alveg tekið því þegar ég hafi rangt fyrir mér og hann líka, þú veist, þetta var 1 tími og hann breyti öllu, sko.